Uvukulele bekumemeze emathuneni, ufa uyisikula awushiyeki. Akusaphileki ngenjabulo asijabule. Sizungeza amathuna siwabala sobala kungekudala siduduzana sibuyela kungasidala. Kudala sizilengisa ngezilengisi. Okwathiwa singakwenzi sikwenzisisa, isisa siyotholwa abakholwayo noma bengcolile thina sikholwa kuphela masesigezile. Singezile nangobuhle kuwucikela phansi izakhiwo zobuhle, inhliziyo enesihe ingephikisane nawe uyisitha. Sisitha ngamaqaphelo agcwele ubugcwele, kugcwele inkohliso, inhliziyo ingumakhi wabakhohlisi. Siyolala singazelele singakalungisi nesasikonile sisazithwele. Sizithwele emahlombe sisiphakamisa ngabaphansi, sisizicongweni sibabukela phansi. Umhlaba unguzungezile abaphansi baphezulu sesiphansi sicela kwabaphezulu basixolisele ngobusela. Sisela abaswele siswele indawo yokuphumula ekufeni uvukulele uxolisa kwakha kakapheli. Azingapheli insuku lezi singakazihlisi siqabuka ukwehla mhla sehla siyofihlwa. Siyogqitshwa sibuyele ngakashoni sikhunjuzwa phambili ukuthi thina singaboni. Noma sasingaboni singaboni abantu sithi ababoni. Ngenhliziyo ephukile uvuka.